بارك الله فيك سيدي. شكرا. انا حاولت ندير الرماح قبل ما نحيل كلمه على زملائي هما اعلم مني في هذا الموضوع. ان الانسان ماشي كشخصيه يعني ولكن بصفه عامه. انا نقول لك سيدي مش انا نقدم انه لما نقدم عمل كما هذا احنا اون بريزونت ان ترافاي اون بريزونت با لا تيز. وكتب انت طابلو نيميرو 24 28 42 43 الناس اللي هنا يهمهم هذا يهمهم العمل فاون بريزونت ان ترافاي وتشوف لي ميثود انغلوساكسون كومون يبريزونت اون تيز سا برون با بلوس دو 20 25 سلايدز وفي نفس الوقت يعني يعطيك يعني ذاك يخليك تشوق باش تسمع كيديروا الناس هنا يعني مثلا 60 سلايد واقرا ودير ريزولت اغمرت انا بيصير من النتائج هذا الواحد ما يقدرش يفرق بيناتها. هذا ماشي النقد اللي كنت على خاطر بصفه عامه سمح لي هنا يعني على الطريقه هكذا. فكونت اون بريزونت ان ترافاي باش نبرزونت التيز اللي درنا حنا قريناها. فهذا يعني ملاحظه هذاك جاتني في الطريقه في الطب ومن بعد ان شاء الله تشوفوا المهم بعد نشوف كاين كيسيون ان شاء الله في الموضوع هذايا ومن خلال هذا الكلمه للزملاء يا اما ديك البدايه يا اما بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إني لمسؤول اليوم الأخ سليم الشيحاوي على ما بذله من جهود لتقديم هذا العمل، وأشكر الأستاذ يلس على تشريفي لقراءة وتقييم هذا العمل والحضور اليوم بين أساتذتي. استسمحكم أن استعمل اللغة الأجنبية. Bon, l'objectif ce n'est pas pour vous critiquer ou critiquer le travail, c'est on va juste débattre le travail en tant que scientifique. Je vais commencer par poser une question sur le choix, enfin une remarque sur la présentation qui m'a dit l'Oustad, je n'ai pas le gauche. Donc le travail, le mémoire, il est riche, très riche en résultats. Ça reflète les efforts fournis par le docteur Inch'Allah Salim. Donc pour les questions, Alain, pourquoi vous avez utilisé un angle négatif? Et dans quel contexte un angle négatif est généralement utilisé? L'angle négatif choisi ici pour le type de matériaux. Ici on a notre fonte. C'est le stade de ductilité est 250 HP. Ducté. La ductilité c'est 250 HP. Dans ce contexte, il y a l'angle négatif. Deuxième, quel est l'avantage apporté par les topographies de surface, les mesures de topographie? Qu'est-ce que vous avez apporté d'informations? Oui. Ça, tu as mesuré le RA, ok. Mais ce n'est pas topographie, juste pour voir, visualiser l'état de surface. Oui, on peut désirer d'autres paramètres volumiques d'après la topographie. Et pourquoi vous ne les avez pas exploités? Je pense on n'a pas le temps suffisamment. On a juste ici présenté l'effet de l'effort de coupe, l'avance sur la surface, la rugosité de surface. Pourquoi vous avez modélisé le FX?
باسكو لقيت له هنا بلي لو اف اكس ما عندوش يعني امبورطونس بس كومام vous avez insisté à modéliser le FX. On a modélisé toutes les composantes de l'effort de vous, malgré le petit, ou pas d'influence, grande influence sur les inhabilités, mais صحيح المهم شوف انا خدمت بالريزو نورون ارتيفيسيال شوف عندي لي ريزولتا تاع ريزو نورون ارتيفيسيال les réseaux de neurones artificiels. لقيت des questions de corrélation 1 je pense ولا 0.60 لا ريزو نورون ارتيفيسيال عندي لي ريزولتا تاع ريزو نورون ارتيفيسيال نسيت واش ندير صح. Est-ce que vous avez réalisé des tests de validation des résultats de modélisation de réseau de neurones artificiels? Non. وكيفاش وصلت شحال كاين منه في الدوزيام كوش هذيك؟ 10. 10 كيفاش tu as décidé On a commencé par choisir des architectures avec mutation. On a démarré par 3 couches et 4 jusqu'à on arrive à 10 nœuds qui nous donnent une R au carré est égal à 99,85. بس شوف انا واش حبيت نقول لك على ريزو نورون ارتيفيسيال تسمى خدمت بهم انا بزاف واش نقول لك يعني الناس اللي خدموا بهم كي تقرا عليهم انا هذه على بالك ريزو نورون لي زوتي هذوما بويسون كيما انا نمد ان جون اللي ما عندوش بيرمي دو كوندوير ولا il vient juste d'avoir un permis de conduire, je lui donne une Ferrari ou une Lamborghini ou le Rocha sur le permis. Donc les outils il faut les maîtriser. C'est quoi la flexibilité? C'est la flexibilité. Donc un réseau, une des caractéristiques importantes de cet outil, c'est la flexibilité. C'est vrai qu'il est flexible. Bon, il va suivre parfaitement. كل ما نزيد لينو il va suivre les échantillons تاع l'expérimental. ولكن هذا يبان لك بلي افونتاج. Tu peux avoir une question de corrélation 1 تقدر توصل 1 فهمت. Mais بصح en même temps c'est un inconvénient. Parce qu'il risque d'échouer à bien prédire des nouvelles expériences. Elle ajoute la flexibilité. Elle a dit qu'il y a des méthodes de contrôle de flexibilité. Concernant. Donc il faut, elle a plus validé, elle a des tests de validation. Ok. Chaque fois qu'on ajoute, normalement, chaque fois qu'on ajoute, il n'y a pas de limite. Donc, c'est le résultat se porte. Oui, parce qu'on arrive à 99% qui mène là, quand on ajoute encore des neurones, ça ne va pas suffire. Mais si on a 99%, ça va faire ça va pas ajouter ça va pas ajouter quelque chose de plus. On est arrivé au ce qu'on appelle l'optimum. Justement, l'optimum je voulais juste attirer l'attention sur le risque d'ajouter beaucoup de neurones. C'est un risque, il faut savoir que c'est un risque. Ajouter beaucoup de neurones, c'est un risque. Être flexible, je m'explique. Flexibilité, ça veut dire qu'il va suivre parfaitement les sorties souhaitées. يعني les sorties souhaitées le قطع A ولا هذا il est flexible يتعوج mais بصح lorsque j'introduis une nouvelle observation il va la rater. Par contre, ممكن الموديل تاع الرسم de régression
يطيح فيها. والله الاكسبيريونس اللي كتخدم بهم بزاف دونك من تحت قادر يجيوك قادر يضيع. ومن بعد لا كونسيكونس كانت كاع تاع هذه قادر تلقاها في لوبتيميزاسيون ليطاب دو لوبتيميزاسيون قادر تلقى على بالك يخرجوا لك دي فالور نيجاتيف دي فالور نيجاتيف دي سوليسيون اوبتيمال اللي ما كانوش هذا علاه من ليطاب الاولى دونك يفو فير اتونسيون. روح لاباج 24 124 Et d'aller à la page 124. La méthode ANFIS. Peut-être apprentissage hybride, c'est quoi apprentissage hybride 124. 124. La modélisation par la méthode du système d'inférence neuro-flou adaptatif. ANFIS. C'est quoi l'apprentissage تجمع بين deux apprentissages تاع logic flow ou تاع la méthode de réseau de neurones artificielles. Deux apprentissages. واش هي؟ Deux méthodes, la logic flow et la méthode de réseau de neurones, réseau de neurones artificiels, hybride. L'ANFIS, c'est quoi l'ANFIS? C'est une méthode hybride. Et la base تاعها c'est quoi l'ANFIS? Adaptatif, neuro, interference system. Donc c'est quoi la méthode? L'essentiel تاعها, l'origine تاعها c'est quoi? C'est la logique flow. La logique flow, c'est de la logique flow. واش la différence ما بين هذه l'ANFIS et la logique flow classique? لأن زدنا les réseaux de neurones artificiels. شوف باش ما نطولش برك على جماعة سي دو لا لوجيك فلو. دونك حنا اون فا كيفاش changer les variables تاعنا en variables linguistiques. فهمت؟ يعني on va diviser l'univers discours en fonction d'appartenance. Les fonctions d'appartenance, انت استعملت ثلاثة fonctions d'appartenance. نزيد ندخل لك سؤال واحد اخر علاه استعملت ثلاثة. Tu as utilisé 3 fonctions d'appartenance. Sur quelle base? 3 fonctions d'appartenance. ندير هنا في الطابلو هذا ندير 3 pour chaque عندك 3 entrées, 2 entrées. ثلاثة علاه استخدمت ثلاثة. Pourquoi tu as utilisé 3 fonctions d'appartenance? 127. 127. كيف انا هكذا باش نقول لك tu dois maîtriser les outils que tu as utilisés. C'est des outils puissants, il faut les maîtriser. Justement, là, tu battes les étapes. Les étapes. D'accord. Les étapes de. هذه étape importante. هذه تاع 3 تاع جو ديسي de mettre 3 c'est une étape très importante. فهمني ما تحطش هكذاك برك. هذه parce que elle dépend du système qu'on va étudier. C'est l'expert humain qui va décider. Les experts في الدومين هذا اللي هما اللي يقولوا نحط 3 ولا 4 ولا كذا. فهمني؟ أنا باغ اكزومبل خدمت بهذه في لي رولمون على درت 4. علاه؟ باسكو عندي اون ايدي باللي رولمون عنده 4 ايتاب شفت في الليتيراتور عنده 4 ايتاب. عنده اون ايتاب نورمال في الدوري دو في تاعو اون ايتاب نورمال بعد لا نيسونس دو ديفو بعد le défaut s'aggrave, la dernière, la rupture. عندي une expérience. أنت علاه درت 3 لازم تكون عندك donc la réponse تاعك لازم تقول لي بلي حنا هاو لي زونطري تاعنا مقسومين هكذا على هاولا. و hybride نقول لك علاش hybride parce que وشي adaptatif نورفوزي la différence ما بين الفاز لوجيك هذه classique وهذه. C'est l'adaptation des fonctions d'appartenance. L'adaptation est automatique, il s'adapte. Il
hybride. Donc, une partie séquente, on a les paramètres des fonctions d'appartenance, et une partie, enfin, permise, donc une partie séquente, tu as la fonction اللي كتبت نتاع حاجه كتان امبورطونت هنا في لاباج هذه il faut définir la page 125 tu dois corriger la forme sélectionnée des fonctions d'appartenance et normalement la forme de Gaussien, enfin Gaussian triangle trapézoïdal en anglais هنا واش من forme que tu as utilisé هنا normalement la forme de وكتبت Gaussien لا tu dois définir انت اللي خدمت بها واش من خدمت تريونغولار ولا Gaussien ولا trapézoïdal تريونغولار كتبهم في ثلاثه تريونغولار triangulaire, donc tu dois corriger maintenant. Hybride, parce que dans la partie 50, il y a des paramètres qui dans la fonction, les gars, la couche 4, la couche 4, définition de la page 126, et comme l'apprentissage les paramètres de descente de gradient والثانيه نديرهم ليست مين سكوير هكذاك شيء لا ليست مين سكوير هذا هو l'apprentissage hybride عندك دي بارامتر في لا بارتي بيرميس تاع لي تريونغل اللي راك درتهم وعندك دي بارامتر تاع ليكواسيون دو سورتي فهمت هذا هو سيكوا hybride. لا علينا c'est bon, discours, t'inquiète, signal sur le lui. Est-ce que tu as fait le même test pour les mêmes conditions? Signal sur le lui. Signal sur le lui. Oh là là. La question c'est quoi? طاقوشي والله الميثود سينيال في البرميل سينيال في البرميل لازم حسب ما نفهم il faut répéter le même essai يعني répéter le même essai deux ou trois fois. Est-ce que vous avez répété les essais le même essai يعني on a répété les essais ولا الطابلو تاعك فيه 30 ايسي 27 ايسي 27 نو ماهمش معدين ماهمش معدين لا دونك هذه الحكايه تاع سينيال سوبروي بالنسبه لي الموقف ديال البوا هذه لو ماكس تاع نقولها لك الموقف ديال البوا الطابلو ديزيرابيليتي صح نكمل بالاوبتيميزاسيون باسكو هي يعطيك الصحه يعني utiliser plusieurs يعني méthodes والريزولتا فهمت باللي tu as montré que il y a une différence dans les résultats en variant les méthodes surtout pour le cas multi-objectif. وبعد درت بالنسبيه زدت معها قلت tu as proposé واحد لوريجين قلت هذا هو الاوبتيمال. اسكو عندك الحق باش تقول بلي هذا هو الاوبتيمال؟ نو شكون يقول؟ لا ميثود توبسيس هي اللي ديفينات مددنا سون سوليسيون بعد سون سوليسيون كلهم كيما يقولوا سويطال خاطر كل سوليسيون دو لانجيال بعد خيرت واحده منهم خيرنا واحده pour comparer avec les autres méthodes. ما نقدرش نخير واحده هكاك من عندي برك نقدر نخير واحده قريبه شكون كي سي كي ديسيد كيف شكون parmi les résultats de NSGA 2. C'est NSGA ou la même c'est des NSGA. درك c'est nous qui décide. مثلا انا حاب لكن حاب مثلا ريغوزيتي مينيمال هذاك مثلا نروح ندز الريجيم تاع توب 6. ايه اسمح لي
بالنسبة لسون سوليسيون هذاك Voilà. سي با توا كي ديسيد سي ديسيجن ميكر هو لو فابريكون Ah, tu fabriques. فهمت Ah. انت tu lui proposes عامل لي سوليسيون كيفاه لي سوليسيون نون دوميني non dominé. Qu'est-ce que ça veut dire non dominé ou comme non dominé. Non dominé dans le GA2. Qu'est-ce que ça veut dire non dominé? Non dominé. Non dominé, c'est Qu'est-ce que ça veut dire? non dominé, c'est paramètre non dominé, c'est paramètre de choix pour des solutions pour générer un autre population. لا اسمح لي وقتاش نقول باللي une solution elle n'est pas dominée par une autre solution. X1 elle n'est pas dominée par l'autre. Quand est-ce Donc, à l'objectif, est-ce que sont grave l'objectif تاعنا ولا لا؟ ما فيهاش عقبة شوف هنا كيف نرجع لك الاليمنت تاعي نرجع لك ليسونسيال دي ميثود non dominated. C'est que une solution domine une autre solution. Ça veut dire نقول له بلي انت domine. رانا كيف درنا ديكاتلون رانا كيف في les 9 ديسيبلين ولا جينا كيف ولكن كاينه وحده على الاقل كاينه او موان اون ديسيبلين اون بروف اللي راك دوميني فيها هذه هي لا دومينونس سي سا لا dominance, les sans solution que le là. ils se sont basés sur là Là, moi, je kiffe la combinaison. Donc, كان عندي كيف la solution. هذه je pense que je vais m'arrêter là. يعطيك الصحة tu mérites يعني القطف الثمار تاع الجهود نتاعك اليوم وربي يبارك لك ان شاء الله. يعطيك الصحة. شكرا يا سيدي الرئيس.